الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد الباب الرابع جاشنا درجه تشارم في زكاة بهيمة الأنعام ببحث زكاة بهيمة الأنعام كده. بحث حيوانات بس كشيش حيوانات دبتبشت وفيه عدة مسائل. گوتی چند بابتك في درجه هنده هی. وبهيمة الأنعام هي. گوتی بهيمة الأنعام بوان حيوانات تتتا گوتن. زكاة دوانه دا واجبه. الإبل حشتر والبقر چيل والغنم وباز. قلت والبقر وقلت وقتين بجين جيل يشمل الجاموس أيضا. يعني قامش يجي فد فهو نوع من البقر. قلت أبجي چیه؟ جورك چیلایه. قلت والغنم يشمل الماعز. قلت يا بجين باز أفن ماعز يجيب خابت جريتن يعني بزن. والضأن أنكوميه. وسميت بهيمة الأنعام. ويقولي بهيمة الأنعام فان حيوانات تبو لأنها لا تتكلم. يعني چونكي ناخفن جلای جاده بيجي فلان کسی بهیمه. نشيت ناخف ندخوا دتبري باغ فيتن تتب جهنتن إذا بهيمة يعني شوية هات من الإبهام. يش إبهام هات إبهام هو الإخفاء يعني برزكرن. وعدم الإيضاح تشكي ترون نكي نشي واضح كي بين إبهام. المسألة الأولى شروط وجوبها. بابت اكيد بحث مرجن واجب بنا زكاة كتن جيلو حشترو بازادا. يشترط لوجوب الزكاة في بهيمة الأنعام شروط الآتية. وتي مرجن بهن بدوية هبن حتى الزكاة واجب بتن اتفان حيوان تندا. يا ايكي شرط ايكي أن تبلغ الأنعام النصاب الشرعي. بدوية أف بهيمة الأنعام تني أف حيوانات تني بجهشنا بجهشنا و بجهنا وعدد شرعية هاتي ديار كرن و اگر ببن هندد زكاة دا واجبي جهيت نصاب ام بجي. وهو في الإبل خمس. قلت حشتر دا بينجن هجمارة و بينجن حتى نبنا بينج حشتر تا حق زكاة السلطانينة. وفي البقر 30 وتشيلا دا سيهن. حتى تسيه تشيل نبن زكاة سرتا واجبنا تشيلا دا. وفي الغنم 40 وبازيدا چلن حتى بازيدا نبيتا چل ويفا زكاة دا واجبنا. لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم مش بل في عليه الصلاة والسلام ليس فيما دون خمس ذود صدقة. قلت بن بنج ذودا دا بن بنج حشترا دا زكاة واجبنينا يعني بدوية ببنا بنج وبتر. ولحديث معاذ جبل حديث معاذ بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم أصدق أهل اليمن. يعني أسهنارتم يعني عليه الصلاة والسلام أسهنارتم دا زكاة أهل يمن جيور جرم ورصا دعوة يلوانا بكم. فأمرني أن آخذ من البقر من كل 30 تبيعا. قلت أمر منكر كو أسش جيلا اشهر سيها تبيعة كي اشهر سيها تبيعة كي راكم. ومن كل 40 مسنة وشهر چلاجي مسنة كي وده عمر دوانا بوتين كان تبيع أو وكو چند صالي بيتن ومسنة جي أو وكو چند صال بيتن ايتن بوتا بابت وقتكو بحث جيلات كتن إن شاء الله. قلت ولقوله صلى الله عليه وسلم وجبر قلنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إذا كانت سائمة الرجل ناقصة من 40 شاة. قلت أجر هاتو سائمة ده سائمة بحثوان قضايب ده في خد شرن. قلت أجر كيمتر بنش چلا فليس فيها صدقة. قضيتا أجر چلتين بن زكاة ده واجب نينا. شرط دو أن يحول على الأنعام حول كامل عند مالكها وهي نصاب. بدفيا وقتي حد نصابه بونمونا بين السيه جيل الدفتة صالك بسر دبوريتن وملكيتيا. Hingî dê zekatê de wacib bît. Lê hedîsî ji ber vê hedîse hene, La zekate fî malîn, zekat çi mala de wacib nîne, heta yehûle aleyhîl hewl, heta sal li ser de neborîte. Şertê sê en tekûne saîme, şertê sê ev e pêdivî ye ew heywana tu dê zekatê jê dey, ew pezê tu dê jê dey, ew çêla dê jê dey, ew Hêştira de jêdey saîme bît. Wehiye letî ter'el kele'el mubah. Gotî ew e ewa ku giyayê helal diçerîtin, dixwetin. Wehuwe lezî nebete bi fi'lîllahî subhanehu. Gotî giyayê helal çi ye? Ma yê heram jî heye. Got giyayê helal ew e ewê ku Xwedê Teala şîn kiri. Dûne en yezra'ehu ehedun. Bêy ku êkî biçînîtin. Bêy ku êkî bi xwe çand bîtin. Hema bi xwe şîn bî. Fîl hewlî ew ekserîhî yanî ya muhîm ev e ne îlla salê kamil. Got salê kamil yan jî bara pitir salê bi devê xwe biçerîtin. Bara pitir salê bi devê xwe biçerîtin. Vê gavê eger yek bêjin ez sê heyvê di biharê bû nimûne, çar heyvê di biharê dibe me çi? E dibe me çer. Çerwan û giyayê dixwe to pêviya devê xwe ve ye. Ema ewa dî salê eva mayî hemî ez elef demê. Evê henê bila 50 paz jî bin zekatê de wacib nîne. Çunkî ev şertê hetê de nîne. Liqewlihi sallallahu aleyhi ve selleme ve fî sadaqatil ghenemi fî saîmetiha gotî derbarey zekata pazî ew pazê saîme yanî bi devê xwe çerîtin bara bitir salê îza kanet erbeîne îla mîe we îşrîn got eger bîne 40 vêje heta 120 a jî wê navbeynê de şatun her pazayî ser wacib e yê 40 hebin dê paza gêdet yê 50 hebin her dê paza gêdet 60 jî hebin paza gêdet 90 sat hebin heta bine 120 120 jî hebin dê paza gêdet. Ema piştî 120 tiştî dê degorîn. Ve fî ve qewlihi sallallahu aleyhi ve sellem ve fî kulli îbîlin saîme fî erb'îne bîntu lebûn. Yanî her hêştireka saîme de. Saîme me gotî çi ye? Ê çi ye? Devê xwe çerîte. Salê hemî ye. An jî bara bitir salê yani ne şert e illa çawa bîtin illa ya yani salê xerê bît hema salê hemî bara bitir jî devê xwe biçerîtin ew zeka ser wacib e. Gotî her hêştireka saîme bît her 40 hêştira dê bîn tûlebûnek wacib bîtin. Bîn tûlebûn ew hêştira ya du sal kamil kirîn. Vêca li vêrê sehkê bû çi got 40. Çilaş nît bîte hêştir. Ema eger pênc hêştir bin zekatê de wacib e bes tu hêştirekê nadê dê pezekê dê. Tamam e? Dê din inşallah. Gotî ya çarê an jî berî wê fe in kanet ter'a eqell el hewlî ve ya'lifuha ekserehu got eger kêmtir salê yani ne ku bara pitir salê belkî kêmekî salê bi devê xwe çerît û bara pitir salê elef dete ber gotî feleyset saîme eve nabêne saîme wela zekate fîha û zekat jî tê de wacib nîne çunkî ne saîme ye. Şertê çarê en la tekûne amîle got pêdiviyê amil nebîtin ev heywana henê. Amil kîşke got wehiye letî yestexdimuha sahibuha fî herthil erdî gotî ew ew ku xwedan bû xwe bi kar tînîtin bû kêlana erdî. Mesela vê çêla henê vî gayê henê dê erdê xwe kêlîtin dê çi lêtin zekatê de wacib nîne. Gotî ew neqlî li metaî yan jî tişta pê bar tiyetin hêştir e ew hemlî li ethqalî tiştê giran lê bar tiyet û bi xwe tîn tu dibetin şolê wê eve ye gotî eve zekatê de wacib nîne. Lienneha tedxulu fî hacatil însanî asliye gotî çunkî eve daxil bîte di nav wan hewceyiyê mirovî de yê eslî û yê esasî yê bineret kethiyabî wekî cilka te cilkeyê tey tu hesêb nakê bo zekatê çunkî hewceyiyeka te ya eslîye tu bi xwe kar tîne. Seyare xwe daniye hey bo hewceyiyê xwe ya bi kar kerî zekatê lê nadetin. Ev heywanetê hejî wisa. Ema îza ka ema îza uiddet lil kiraî got ema eger hat bîte hazirkirin lil kira me gotê çi bî cara dî de îcare bo îcarê hat bîte hazirkirin yani de def îcar evî gayê henê xelî bo xwe kêlanê pê dikin. Yan jî vê heşte re henê xeleyî bara pê tîn nûdben. Gotî fe inne zekate tekûnu fî ma yehsulu min ucretiha. Zekat ser wê ser nîne li wê heştirê bidet. Bes dê li wî wê kirê det ewa ku werdigirîte. Kirê te wergirt te dana serê gerse hedê zekatê sal ser da borî dê zekatê jê dey. Îza hale aleyhîl hewl eger hat û çi sal ser da borî. Gotî el meseletu thaniye mesela duêm fî qedrîl wacîbî. Me zanî zekat çêl û hêştir û pazî de wacib e. Û şertê tu jî me zanîn kanê kîşkin. Baş e dê çendê jê deyn? Gotî el gotî qedrul wacîbî fîl îbil ewil car dibite behsê hêştira ketin. Ve miqdarul zekatil wacibe. Eve dê bo te behs ker ku her wextê te zekat li ser te wacib bîtin di hêştira de ka dê çendê jê dey. Fil xemsî minel îbîlî eger te pênc hêştir hebin şatu cezeatin mined-da'nî şatun cezeatun mined-da'nî yanî tu dê her pênc hêştira pezekê dey. Û gotî, Dê çi dey ji pazê, kî ji paze? Ceze'ekê ji pazê spî. Gote te el ceze es segîru sîn. Kî ji ke ceze? Ewa umrê wê biçîk bîtin. Ji pazî ew e, ewa ku du sal xilas kirbin çû bîte tiya sêyê de. Gotî ew seniyeten mîn el me'zî. Yan jî tu dê seniyekê dey ji pazê reş. Seniye kî ji ke? Ew e ya du sal xilas kirbin çû bîte tiya sê de vêca çê spî bi çê reş bîtin tu dê ya du salî deyî. Gotî we fîl eşrî şatan eger te deh hêştir hebin dê du paza dey. We fîl xemsî eşrete thelâthu şiyahîn û di pazda de dê sê paza dey. 15 hêştir sê paz. We fîl îşrîne erbe'u şiyah û 20 hêştira çar pas wacib in. We fî xemsîn û îşrîne îla xemsîn we thelâthîn bîntu mexadin minel îbîlî. Gotî eger bûne 25 heta 35 a jî yanî 25 te hebin, te 26 hebin, 27 heta 35 a di vê navbeynê de te çend hebin tu wê navbeynê de tu dê çi dey bîntu mexadekê dê dey ji hêştirê dê bîte hêştir bes kî ji hêştir we hiye ma temme leha sene hêştireka îsalî. Salê kamil kiribîtin. Ve dexelet fî thaniye, çûbîte sala duwê de. Ve summiyet bîzalike, bo çi gotiye bîntu mexad? Li'ennel galibe enne ummeha qed hemelet fehiye mexadun ey hamilun. Çunkî galîben deyka wê ya bi hal keftî û piştî ku ew geştiye vî umrê henê, lewma dibêjinê mexad. Mexad ey hamil. Yani çi? Yani ya bi hemle. Mana wê wextê ku dibî ev hêştira biçîk salay kamil kir çû ya duwê de ew hêştir ya geştî hedekî ku diçîte dê bi hemle kevîtin. Lewma dê ev hêştira henê ya biçîk bîte kiça kê? Kiça mexadê. Bîntu mexad kiça mexadê. Kîş ke mexad? Kiça ewa bi hemle. Maqsad pê ev ye. Fe in lem yecidha eczeehu ibnu lebunin zeker. Yanî ev hanê ya mê bî. Bîntu mexat yanî kiç e, ya mê ye, hêştireka mê, ya êk salî. Got eger nebû dê çi det? Got durist e îbn lebûnekê bidet. Îbn lebûn yanî ya ya nêr dê det. Ew jî ew e, ew du sal xilas kiribin çû bîtet ya sêyê de. Temam e? Ve summiye bizalik. Bo çi gotî îbn lebûn? Lienne ummehu وضعت الحمل الثاني في الغالب فهي ذات لبن. Çunkî wextê hêştir bigehîte du salî yê piçîtet ya sêyê de, mana wê deyka vê hêştira biçîk, biçîkê xwe yê duwê jî yê danay. Têşka xwe ya duwê jî ya danay, vêja ya bi şîr e, şêtin şîrê bide te evê têşka duwê. Mana wê hêştira henê eva dibênê ibn lebûn, mana wê kurê, kurê ewa ku şîr hey. Kurê ewê hêştira şîr hey. Ke şîrê hey bo bi bo têşka duwê ku şîrit de tewê. Ve fî sittin ve thelâthîn û eger 35 a borîn bîne 36 îla xemsîn ve erbeîn heta 45 a jî bîntu lebûn. Tu di çi dey? Di bîntu lebûnekê dey. Leha senetan ew ew ku çend bît? Du sal bît. Nike bîntu mexat kîj bû? Êk sal e. Çû bît tê duwê de. Xwe bîntu lebûn kîj ke? Du sal e. Çû hatiye çi de? Ya sê de. Ve fî sittin ve erbeîne Taban bîntu lebûn wextê got te bînt yani dê hêştireka mê dey. Hêştireka mê ya ku du sal xilas kirbin çû bîte ya sê de. Eger got te ibn lebûn. Yani di hiştireka nêr dey ya du sal xilas kiribin çûbî te tirsê de. Dor verê çekirê bind. Kîrê? Verê çekirê bind labûn. Kîrê da? Rêza domê ke te xwendin. Ê ne e dirust e bint labûne. Ma ne ebin labûne. Ne bint labûne bes ya destpêkê bint mexade eger nebî di ibin labûnê şînê de. Şîna bint mexade eger dest nekev di ibin labûnê de. Bes vêrê ne wextê we ku bîne 36 heta 45 jî di vê navbenê de çi dê detin bintû lebûnekê yanî ew du sal xilas kirî. وفي 46 إلى 60 حقة. گوتی وەختێ بینە 46 بجە حتى شێستا وێ ناوبەینێ دا دێ حقەیەکی دەت. قلت وهي ما تم لها ثلاث سنين. أو يا سي سال خلاص كربن. ودخلت في الرابعة شو بتتشارده وسميت بذلك لأنها استحقت أن يطرقها الفحل. بوش قلت حقة؟ چونكي اف حشتره هني. اف حشتره هني. یا مستحق بی یا جهش عمرك كوا بس سال خلاص ينشوت يا سيدا وجا فحل يعني كوچا بازی بران خو هيا يعني الفيرجي حشتره كانير بجا بهتن وبچيتا دفي حقيا هني بحشتره هني. وقيل لأنها استحقت الركوب والتحميل. لقيت بشني قلتي حقا سه سالت خلاص کرد شوات یا چاردا چونکی قلتي حقا لو ما يقولي حقا چونکی اوه هنه یا مستحق بی تو لسیار به. یا هاتی عمره لسیار بینه. و یا هاتی عمره که تشتی تشتار لبالکه. وفي 61 وقت بين الشست وإيك حشتر إلى 75 جذ جذعة كده دي. أنجي جذعة كده دي. جذعة. الشست وإيك حتى حفتيا توينا بين ده جذعة أكثر واجبة. وهي ما تم لها 4 سنين ودخلت في الرابعة. جذعة وحشتر يا 4 سال خلاص كربن شو بيتاتيو بينجدا. وسميت بذلك لأنها جذعت مقدم أسنانها أي أسقطته. جذعت مقدم أسنانها أي أسقطته. قلت بوش قلت جذعة؟ چونكي ددانت خويت إخسته دي دسبيكيت إخسته يجشتي عمرك مزن. وفي 76 إلى 90 بنتا لبون. قلت وقت وجا اش حفته بورين. يعني بينا ما نما قلت شستو إيكو حفته 75 جزعة حتى 75 76 حتى نوطة دي دو بنت لبونا دي. دو بنت لبونا. ما قلت بنت لبون أو كنت 2 سال خلاص كده؟ شو يا سيدة؟ دي دو حشترت مي يدو صالي دي دي. وفي 91 إلى 120 حقة. وقلتي وقت بينا نطويك حتى الصادو بيستاجيت وين بين ده؟ تو دو حقة يا دي. حقة البين ما ديال كريا سي صالية. دو حشترت سي صالي. فإذا زادت على 120 بجا أجر صادو بيستا بورين ففي كل 40 بنت لبون وفي كل 50 حقة. أجر بون منا بينا چند؟ حشترتا. حشترتا بينا صادو چل صادو پنجي. هنگي تو ده حساب كي. هر چلا تو ده هر چلا حساب كي. چل چلا اگر تو حساب كي. هر چلا تو ده بنت لبون اكي ده. آنکو حشتر كامي دو سالی. اگر تو پنجی پنجی حساب كي هر پنجی ده حقه اكي ده. پنجی بدرخه كي ايكو سه سالی بده. پنجی دی بدرخه كي پیشوانج به ايكو سه سالی ده. اوس. قد وذلك فجي دليل ما بيتشيا لحديث أنس في كتاب الصدقة. بل حديث أنس وقت پیغمبر عليه الصلاة والسلام كتاب الصدقة بوانا نفسي وانجي فركري وفي تدا أبابو في 24 من الإبل فما دونها من الغنم من كل خمس شاة. قلت أجر هاتو حشترت بيستو بينجا كيمتر بن. بيستو بينج نبن كيمترش بيستو بينجا. هنگی بجا تو ده بازا دی. هر پنج حشتره بازا فإذا بلغت 25 هر پنج حشتره چنده بازا بن 25 ده. يعني اگر بین ده حشتر دو بازن. 15 سه بازن. 20 4 بازن. وقت بينا 25 قلت فإذا بلغت 25 أجر بينا 25 إلى 35 حتى 35 جي ففيها بنت مخاض أنثى. تدي حشترك ميدي يا دو صالي يا إكس صالي عفوا. أبا الحديث قلت البخاري ده جدول يبوتا شكر وهذا جدول يبين كيفية الزكاة في الإبل. زكاة حشرة بوتا كرت كده. Gelek sanayiya lê kire. Edetê diyar kire û ka di çendê jê dey. Min îla min yanî ji îla heta. Pênc te hebin heta neha pazake. Te 10 hebin heta 14 jî te hebin du pazan. 15 te hebin heta 19 jî sê pazan. 20 te hebin heta 24 jî çar pazan. Û vêca vê şeklê henê tu dê vê cedwelê henê têgehî. فما زاد على 120 فالواجب في كل 40 بنت لبون وفي كل 50 حقة. بجا اگر ساكت جدول حتى چند بوده چگیریه؟ حتی 120 بوده چگیره. باز 120 و گوته تا اگر 120 بورین بجا آن تو چل چله حساب کی؟ آن پنجی پنجیه. اگر تا چل چله حساب کردن هر چلا تو ده هشتر کامه دو سالی ده. اگر تا پنجی پنجی حساب کردن هر پنجی هشتر کا سه سالی ده. باشه حتى بره برابر بيت والحمد لله رب العالمين.